wa wazifumu lero ndabwera nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata uyu. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Yusufu, amachokera ku Dedza koma amakhala mu dziko la South Africa. Anapita ku Joni mu chaka cha 2024 nde mu chaka cha 2025 cha mu December adakumana ndi mtsikana wake uyu. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Shamima. Mtsikanayu ndi Yusufu adakumana pa Facebook, adambocheza mpaka anasinthana manambala. Chibwenzi chinayambika. Chilambika chibwenzi china chilichonse chinali bwino. Tsiku lina Yusufu anamuza Shamima, ungandipase nambala ya mayi yako? Shamima anapereka. Yusufu adambocheza ndi mayi yake Shamima. Zotsatira zake mayi yake Shamima anavomereza, ungatunkwatira mwana wanga. Kenako Yusufu adapanga chiganizo chakuti Shamima akaonekere kwa Yusufu. Anatumiza ndrama koma Shamima sanapite. Zotsatira zake Yusufu adawayimbira mayi yake Shamima kuti mwana wanu nanditumizira ndrama koma yeyo sanapite. Nkutiso mu nthawi imeneyi Shamima anali ndi mwana mmodzi. Shamima anawuza mayi yake, ndrama imene anatumizayo ndagwiritsa ntchito kwa mwanayo. Zotsatira zake mayi yake a Shamima anamuza Yusufu, uziwa chani? Ndipeza ndrama ndimpasa Shamima apita kwanu. Yusufu atamva izi anati, no, musavutike, nditumiza ndrama ina. Adatumiza ndrama ina. Shamima adapitadi kwa Yusufu. Shamima amachokeranso ku Dedza koma mu dera lina. Yusufunso amakhala ku Dedza koma dera lina. Atafika kwa Yusufu china chilichonse chinali bwino. Mayi ake Yusufu adamulandira Shamima mwachikondi. Akubwerera anampasa foni, tenga foni iyi uzikalumikizana ndi amuna ako. Anthu aja adambolumikizana. Ndiye kuchokera mu chaka cha 2025 mpaka na mu chaka cha 2026 china chilichonse chinali bwino. Koma zinthu zinasintha mu April pamene Shamima adamuza Yusufu, be ndimafuna ndrama ya birthday ya mwana wanga. Yusufu anamuza Shamima, wandizizimutsa, udakandiuza kuti mwezi wa mawa kuli birthday ya mwana wanga nkanakozekera koma panopa ndrama ndilibe. Shamima anamuza Yusufu, okay chabwino ndakumvani, ndikuti bambo aka mwanawa apanga zonse. Anati okay. Madzulo Shamima anamuza Yusufu, ndi mawu, ukakhala ndi mpata undihale. Yusufu ali ndi mpata anamuhala Shamima. Shamima adambomuza Yusufu, ukuziwa chani? Zikuoneka kuti iweyo sungakwanitse kusamalira mwana wanga. Yusufu analodabwa, zikulaso bwanji nkhani yake yomwe ija yupitirirabe. Anayankhula zambirimbiri koma Yusufu sanazilengere, anazitaya. Kenako Yusufu adayamba kumva mphekesera kwa anthu. Anzake anambomuwuza, ase mkazi wakoja mamuna wake kalekale amapita kwawo amakumana koma Yusufu sankazilengera. Wakhala kuzika paize Dedza na ilo. Shamima anamuza Yusufu, ndifuna ndrama yoti ndigule sopo ndichape zovala za mwana. Yusufu adatumiza 22,000 kuntumiza Shamima. Shamima anagula sopo uja anachapa zovala zija. China chilichonse chinali bwino. Amakhala. Ndedzulo Shamima anamuza Yusufu, muziwa chani be, ndifuna ndikambe ntchito. Yusufu analodabwa, kodi zimene ziso zambira pati? Anayimbira foni mayi aka Shamima. Mayi aka Shamima anena kuti ine zisandikhuze, muthana nazo noka. Nde Yusufu asowa zochita, kodi mkazi amvomereze kuti akambe ntchito kapena angomusiya mkaziyo apeze mkazi wina kapena azimpasa ndalama zambirimbiri. Komanso mphekesera zikuveka kuti mkaziyo ndi chibwenzi chake chakalekale amalumikizana. Ndiye mutakhala inuyo azifumu mungatani. Koma kumbali ya ine iyi ndi red flag. Choyamba ndichi, mkaziyo sali serious. Mkazi ngataza kuzeni kuti ndrama imene wanditumizira yachepa, muzazi kuti mkaziyo alibe nzeru. Mkazi mukanditumizira ndrama transport, ndikukuwuzani kuti ndrama imene watumizayi yachepa, muzazi kuti mkaziyo alibe nzeru ndosayamika. Fa mkazi wa nzeru amakuwuza kuti panopa be zinthu zikusintha, sindikuziwa kuti mtengo weniweni zingati. Tafufuzani nuyo kuti mtengo zingati, ndiwe ukafufuza umaziwa zonadi. Komanso mkazi wa nzeru samapempha kwa mamuna ndalama, ndipaseni ndrama. Olonda mpasa mamiliyoni palibe chimene chingasinthe. Mkazi wa nzeru amapempha zochita. Shamima anakakhala wa nzeru sakanampasa udindo osewu Yusufu. Anakampempha Yusufu, be panopa zinthu zikuvuta, ndimafuna ndipezere zochita. Adakamupezera kumayambira ka business choti muziwe ndichi, anamusiya ndi mwana. Koma ngati wina wake wazipereka nsembe kuti ndingathe kusamalira pamodzi ndi mwana wako, osamatenga maudindo onse koma mpaka munthu uja. Ngati galu amene anakupanga kuti ukhale ndi mwanayo anathawa, ndoganiza zoti wina wake ongobwera
angasamalire mwanayo kwambiri kuposa mwini wake amene anathawa ndikuti nzeru ulibe ndipo atsikana ambiri mazikonda zimenezi.